Saro gadan mantang duwang iba pa ang nairido sa naaksidenteng SUV sa Legazpi City, Albay. Ang insidente nahulikam. Si Rosie Nieva nakatutok. Gadanan sarong 18 anyos na daraga mantang irido ang duwang iba pa, makalis maaksidente ang sarong SUV sa Washington Drive, Barangay 16, Legazpi City, Albay. Antes ang insidente, mahihiling sa dashcam video na ini, ang marikas na dalagan ka nasambitan ng lunadan. Hasta sa pag-abot ka ini sa lugar, mahihiling sa CCTV footage ang biglang pagbalyo kan SUV sa ibong na linya kan tinampo asin diretsong nakabangga sa gutter asin poste kan streetlight hasta dagos na buminaliktad. Nadamay pa ang sarong motorsiklo alagad maswerteng nakasalbar ang rider ka ini. Sa presente, nagpapadagos pa ang pigigibong investigasyon kan mga otoridad sa nasambitan ng insidente. Naaktuhan man sa dashcam video na ini ang pagka-aksidente kan sarong motorsiklo sa may Colgante Bridge sa Naga City. Sigon sa uploader, nakalinya subot sinda pasiko sa wala kan magkat nin linya ang motorsiklo. Duman na ininawaranin kontrol sa manibela, nakabangga sa poste sa kadagos ng natumba. Tuminama pa ini sa kasunudan na tricycle, alagad salbado man ang gabos na imbweltong motorista. Dahil traffic ito, it's a crowded street na oras na ito. Tapos ma-orange, slippery ang tinampo, dapat nag-luway-luway na din lang siya. And nag-follow siya duman sa flow kang traffic. Sa rupa naman, nag-overtake siya on the right. Pikiti, itong pinlulusutan niya, sabitan talaga, may siyang malulusutan. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.